Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ketemu lagi dengan Fendi di sini. Nah, ini seperti yang kalian lihat, saya baru aja order kemarin dari Kino Ponsel. Ini adalah iPhone 6s 32GB. Saya akan unboxing ini sekarang ya. Oke. Langsung saja kita buka. Kemarin itu unit yang saya order adalah warnanya antara silver dan black. Yang penting saya minta unit yang terbaik. Oh, ternyata saya dapat warna silver. Warna silver 32GB. Nih ya, LLA. Tahu kenapa? Dari Kino Ponsel itu selalu ngasih unitnya itu serinya LLA. Ini warna silver, katanya ini dengan kondisi yang terbaik. Oke, ini handphonenya. Kita cek kelengkapan dulu ya. Tapi seperti di unboxing sebelumnya, jadi kalau X Inter itu ya paling ya cuman dapatnya ginian. Nih, ada SIM ejector, chargernya juga ini OEM semua. Ini headset OEM ya. Oke, ada lagi. Sekarang kita masuk ke handphonenya. Oke, kita cek sama-sama untuk kondisi mulusannya ya. Sebentar. Ini apa nih, hitam-hitam kotor apa ya? Di lubang speakernya ada yang kotor nih. Ini ada dent dikit ya, headset dikit. Belakangnya ada ya lecet-lecet pemakaian lah mungkin ya. Kita coba nyalakan. Tuh, layarnya sih kelihatan masih mulus ya. Sudah login ini. Dan apa ini? Ada 4 player. Udah ada instalasi. Kita cek untuk iOS-nya. Ini adalah masih OS 10. Bisa dicek ini untuk kapasitasnya 32, jadi dikurangin sama sistemnya tinggal 26. Oke. Tombolnya sih oke lah. Silent. Untuk yang seri 6s itu ketika kita getar, mode getar, itu terasa getarannya itu bukan seperti getaran gitu ya, tapi cuman dik-dik gitu aja. Kamera dan kamera depan
Terus apa lagi yang mau cek ya? iCloud masih kosong. Oke, ini nanti akan saya update dulu ke iOS 12. Oke. Oke, mungkin untuk unboxingnya sekian dari saya. Ini, oh iya, saya penasaran nih mau ngecek di SIM tray-nya. Itu biasanya bisa ketahuan ini masih original atau udah diganti. Kita cek ya. Nah, ini dia. SIM tray. Jadi di SIM tray ini tuh ada, kelihatan nggak? Ini tuh ada IMEI-nya di sini kan. Kelihatan nggak ya? Belakangnya 7028 ya. Dan IMEI-nya, jadi ini untuk SIM cardnya, SIM card SIM tray-nya, maaf. Ini entah sudah diganti SIM tray-nya atau housingnya. Jadi antara SIM tray dan IMEI di dalamnya, di handphonenya itu nggak match ya. Terus kita cek di belakang sini. Nah, kalau di belakang sini IMEI-nya itu match dengan yang di handphonenya ya. Tapi kalau untuk di SIM tray-nya itu nggak match. Nih. Ya, belakangnya 44. Modelnya itu LLA dan untuk nomor serinya sama. Jadi kemungkinan ini untuk SIM tray-nya itu udah dirubah kan. Tapi tetap aja sih kalau untuk X-Inter sama iBox itu nggak begitu jauh beda, tergantung hasil pemakaiannya, secondnya. Ini kalau untuk mau second yang iBox tapi bekas pemakaiannya nggak bagus ya sama aja, produknya nggak bagus. Tapi kalau kamu kita beli yang X-Inter gitu kan, dan bekas pemakaiannya itu bekas pemakaian yang wajar gitu, pemakaian wajar. Nah, ini bisa dicek lagi. Kalau yang dinamakan refurbish itu biasanya nanti kalau diupdate ke iOS 12 dia akan ngelock, dia nggak bisa kedetek gitu. Ada, wah ini kameranya kotor sekali, mesti dibersihin dulu nanti nih. Oke, mungkin itu sekian review unboxing lah ya. Unboxingnya iPhone 6s 32GB dari Kino Ponsel. Terima kasih Kino Ponsel udah ngirimin unitnya. Hitungannya cepet lah, dari saya order itu tanggal 2, ini tanggal apa nih, 4 ya. Udah cepet, 2 hari 3 hari, nyampe 3 hari udah nyampe dari Jakarta ke Salatiga. Oke, sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.